Yego, murakoze nyeniteka. Je nitwa Maniragaba Idris, sindi umumenyeshamakuru, ndi mu bo bita aba influenceur, nkaba nzwi ku izina rya Simbizi. Amatora y'uno mwaka watwizeye, uraduha ikibanza, turawuherekeza kuva mu ntango gushika imyamamazo, ari naho nizera nibaza yuko ariho n'intsinzi ya CNDD-FDD yaravuye, kuko nta muce n'umwe mwigeze mwirengagiza. Kuba na twebwe mwaratwiyumviriye, turabana namwe, ni iteka mwaduteye. Je mfise ikibazo kimwe. Dukorera ku mbuga ngurukanabumenyi, kandi izi mbuga wanashaka nabo nayibonye muri za 2015 mu ntango hose zarakoreshejwe nk'ikigwanisho cyakoreshejwe cyane cyane mu guhungabanya igihugu. Hari ibikorwa byinshi kuva 2020, nambo ubu bavuga bati ngo programme, ivyo CNDD-FDD yakoze 2020 kuva 2005 gushika n'ubu, bishobora kuba abakoresha imbuga hari usanga ari nk'utunenge twinshi ari two berekana, mugabo hari ibintu byinshi byagiye birarangurwa, mugabo ugasanga izo mbuga, amaserivisi menshi usanga afise ama service ya communication bakoresha n'izo mbuga, mugabo ibintu bigenda bikorwa ugasanga ntabyo twigera tubona, ugasanga abantu baba babona gusa imyidogo cyane, kandi hariho n'ibintu byinshi byoremesha abantu. Twabibonye dernièrement igihe Regideso yariko iratunganya ibintu byahagaze kuva 2008, bigenda kurangurwa mu myaka 2, 3. Ubu twarahagurutse turavuga ati: "No twebwe turabona neza ibintu aho biri, ama chantiers ahari, reka tugende." Nitwe twihaye intumbero, turavuga ati: "Reka tugende twerekane," kubera abanyepolitiki bariko barakoresha iri cikagurika ry'umuyaga nkuba mu guhungabanya igihugu. Mugabo tubwe turahaguruka nk'aba influenceurs babiri, batatu, turagenda turatanga ituze mu gihugu, turerekana ati: "Namwe umuyaga nkuba wacikaguritse ni kubera hariho ibi na biriya bacomoye kugira babicomeke hajya, hama ejo umuyaga nkuba ibintu bitunganye." Je ikibazo mfise rero ni kimwe: nkeneye kumenya yuko ico gisata mu mugambwe CNDD-FDD ko murabona neza yuko hoba hariho integuro yo gushigikira surtout izi mbuga, ko bamwe barabikoresha nk'ikigwanisho. Namba igisoda gihari, namba igipolisi gihari, bakoresha inkoho, kandi nuza gutera igihugu akoresha nawe ni inkoho. Bisigura yuko hariho uburyo igisoda n'igipolisi usanga batekanye ati: "Reka dushire inguvu ngaha, tubigenze uku, ku buryo umuntu yaza kudutera tuzobe twipanze uku." Eske ico kindi gisata c'imbuga ngurukana bumenyi ca communication yindi itari contrôlée, murabona neza yuko hariho integuro yo kugishiramwo izindi nguvu, ku buryo tutokwama dukora twitanga uko nyene, mugabo ari ikintu kiri ku murongo, ari ikintu gipanze, narirya abandi bagikonesha nk'ikigwanisho, kuko abajeje gukominika benshi ntibakominika, mugabo bisaba yuko kiba nyene ari ikintu gitunganijwe neza, gikurikiranywe neza, ku buryo umuntu wese avuga ati: "Ubu nanjye ndakunda igihugu, ibi biri mu ntumbero y'igihugu." Ikibazo cyanjye nico, murakoze. Semavumba wa Semavumba umengo niko yiyita. Ico gisata ntaco nishura, uzokivugana na Doriane, umunyamabanga n'umwe y'ibisata byo kumenyesha amakuru n'imbuga nyagiro, kuko izo ziwanyu ni imbuga nyagiro, ni réseaux sociaux, ni ibintu abanyagihugu bayaga bagirante, hariho n'ubujanja bwinshi. Muzomenya ngene mubivugana na urabaza Doriane, birapanze, nta ngorane. Mugabo ntitwoca tuvuga ngo bashireho budget, abantu bose baca bakora kuvuga. Leta yoshiraho uburyo bwo kubafasha, abantu bose baca bavuga gusa. Semavumba, burya abantu bose bavuze n'icyo bakora boca bavuga, nitwo biva imbere. Mugabo hariho aba influenceur ubona yuko bavuga ibintu bipanze, hariho abari ku ma réseaux sociaux uvuga uti abariko barahindura changement de mentalité mu banyagihugu, ukaba bahimiza abantu gukora, bahimiza abantu kuba beza. Nibaza yuko barakwiye kuza baraziha amanota, ahubwo bakavuga bati: "Izi ziri kuri level yo hejuru, izi zigize nte." Naho utoronka appui muri leta, hariho ama sponsors ashobora kuvuga ati: "Turavye ingene bimeze, uyu yoronka sponsor naho 10 miliyoni akazironka kubera bivaye n'ico ariko arakora." Nibaza ko Doriane yokivugana n'umushikiranganje ajeje kumenyesha amakuru Gabi, kugira ngo barabe bazoze baratanga amanota ati iyi natwe hari igihe tubabwira tuti: "Urubuga uru ni urusambura, uru rubuga ni urwubaka." Ivyo navyo nyene turabivuga. Nico gituma iyo mugiye mu bene gihugu usanga babakunda, kubera tuba twabavugiye na mwebwe. Gusa ico gukora ni cya kindi cya YouTube, sinzi ko muce mugikorerako. Nimba kitarashoboka, mukinyarutse. Hari ibintu bigeze kutubaza, iyo umuntu ari akurikirana n'abantu benshi, hari utu avantage aronka. Muga mu Burundi vyari bloqué. Muce muraba rero aho bigeze, nimba ari amahera dutanga, nimba ari biki, bibe débloqué kugira ngo abo bantu bakundwa n'abantu kubera bavuga ibintu bipanze. Hariho n'abakundwa n'abantu kubera bagira ibintu bibi. Sinzi, bivana ibyo abantu bakunda n'ibyo bateramirako bamwe bamwe. Hanyuma Felix, imyaka 20, imyidogo, imiti, amashuri, amabarabara, amazi adakwiye, akazi, abarondezi b'akazi, uburimyi, ifumbire, ikawa, ibiciro n'icayi, agashahara. Na hariho wahora ari umunyamabanga mukuru wa CCM yitwa Joseph Makamba Yusufu, niwe yavuze ati: "No mu rugo iwawe burya ibintu ubihereza rimwe."